ana lut u hite. Tuni nilhah phat a kihoulimna ding uva deisah chu, na umna hoilai ham? Na umna hoilai ham? Na umna a kona chun hung potdoh in. Kouna. Hiche thu a ina kimanchah ding hitin, jan a kikotna thu ina sei tauvin. Tu jingkah phat a, tusun vai a chun mit thah, hinkho thah, thil athah ti chu ina sei tauvin. Tun hah phat a hin, na umna hoilai ham, hoilai mun a um nahi? Hiche na umna a kona chun hung potdoh in ti phat chomcha ina kihoulim diu hitin. Bible chang mun khat hin sim inge kati. Jonah bung 1 chang 17 na. Hiche a hin Jonah val hon din, Pakaiyin ngapi khat angansen. Hiche ngapi oi sunga hin Jonah chu ni thum le jan thum sungin atham tai. Athutheng isim nau ajeh changa dingin Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin. Thusim, Bible a thusim ho a kona thusim ni a kihoulim diu hitin. Tua kahin simna Bible chang chu ajou le ina vet diu hitin. Thusim tamtah ana um jongle, ijat jing sao hijongle, tuni phat a avel a itahlang nom u. Chuti jongle Christian hinkho khat na dinga ken jong kangaisang loi khat, thusim khat ahin. Hichea chun thulhem a ana kisei. Bible a chapa vahmangpa thusim ina mu diu ahin, lunglam a chun, hiche lai a chun, athusim a hin sei tho inge kati. Hin la chom inge kati. Chapa vahmangpa kiti, akiti lona pen, hiche chapa hi apa koma anei agou, achan dinga lom. Asopipa toh akikeh hom a achan dinga lom chu, aman apa koma ana kithum in. Hiche anei agou akithum u chu, aman akithum ho chu apa in jong achan dinga lom ahi jeh chun ana pedoh in. Hiche anei agou ho chu akipui. Kol gamla tah, apa a kona chun gamla tah in ache. Ache lai a chun, athusim a chu ivet a le, nop asa mama jeng in. Ajeh chu anei agou tamtah ahi jeh chun, sum le pai jong tamtah anei in, sum le pai tamtah anei jeh chun, loi le pai tamtah anei in. Hiche phat sunga chun, sum le pai anei sunga chun, ama umna mun chu mun nom nom ana hi. Tulai khang a dinga gasei dinga, club hall la, ahilou le, ipi ham, concert mun thupipi la, ahilou le restaurant mun jat chom chom, hotel mun jat chom chom ana hi ding dan ahi. Akisei dan a, thulhel kiseina ahin. Hiche mun nom lai lai loi le pai tamtah toh ahung kipol in, ahung kivop in, ahinla ajon a, ache, ache, ache ahile, agalhunna chu hoilai ham? Ajon a chun aloi apai jouse jong khatcha ana um tapon. Sum le pai tamtah anei a, ana umna mun ho chu ama umna ana hi thei tapon. Ajon a chu hoilai galhung ham tile, voh an kong sung agalhung in. Ama chu athulhem in aseina a chun, apa hi mihao tah khat aumin, ama chun chapa ni anei, aneo jopa ati ahin, apa koma agou kilah chu. Apa in chu mihaosa tah, mi thupi tah ahi jeh a chu, a in chu nom tei ding ahi. Neh le chah jong ninglhing ding ahi. Sum le pai jong ninglhing ding ahi. Nei le gou jong ninglhing ding ahi. Soh numei le pasal jong ninglhing ding ahi. Tu khang a eiho dinga gasei leu hen, MLA khat insunga chu jeep le car jong ijat ham khat um ding. Sum le pai jong tamtah um ding. Hiche kadei tile ape ding jong dimset ding ahi. Hitobang chu ana hi ding ahi. Ahivanga ama hitobang insung nom a um ding pa chu umlou hel a, anei agou jouse akilah a apotdohna chun aumna mun chu hoilai ham? Ama chun anopsah lai sum le pai nei a chun aumna mun ana kihet pon, kei hi hoilai a um kahim ana kihet pon. Ahinla ajon a sum le pai ahung bei a, neh ding anei lou a, mihao pa, mihao khat, voh chavah a agapan a, voh an agahpeh a, voh an kong a agasun lhah peh a chun ama agilkel in hiche voh an chu ahin ducha. Ama ahung, aumna mun chu ahung khahdoh le aumna mun chu voh an kong chu ana. Ama chu hiche lai a chu um ding ahipoi. Chuchu chomkhat hin dalha kit inge kati. Abana Bible a Samson thusim ijah ding ahin. Samson, Pathen in anu oi sunga kijil a pat ana thupeh chu, Ju le sa tep lou ding. Ahinkhoa asam kivo lou ding. Chuti jongle, ama chu chidang namdang mi ajon lou ding ti chu thupeh achunga ana um ahin. Ahinla, hitabanga ahin kou kha, anu le pa ahin kou kha chu, nu le pa thusei ngai louvin aumin. Namdang, agalmite, Philistine mite, agalmite numei ho ahin deicha in. Hichea ahung um in, aum sunga chun nopsa mama inte. Pate ho, nakidong u henlang hile, gollhang ho chu kidong le koima nasei ngam lou ding. Nagollhang lai uva, tua najite ho toh nana kingai lai uva, akom uva nanom uva le, ipi nati uva kiti. Koima in, aha e ati lou ding. Alungdei khat koma ga um chu, ei jong, ilungdei khat koma, iga tou maimai a jong ilung nom. Hitabang chu hin. Hijeh chun, Samson jong chu, hitabanga chu anunga adei lhon, Delilah koma aum a chu ama chu nop asa. Tuhin, neokhat chulai chu ga dalha leu hen. Nilhah khat, prize kihop nilhah, Women Department in prize ahin hop ma chun. Women Department a prize, CRP masapen nu Ngaithem ati uva chun. Secretary pa le treasurer pa, chairman pa chu ko kiti nge la ko. Ana ko, ahilou le, nute thu neokhat, nute advice dan ho, ahilou nute ho panlah dan ho hi, pate ho lunghang hang jing ji. Ajeh chu pate nadon hih uvin, nangho a ding bou nakibuipi ji uve ti chu ahi. Ahivang chu itobang in lunghang jong leu chun pate ho chu, nute he o ahin ti le, nangui lhah thotho ding. Pasal apenpen vanga chu numei khat in, aji ngaitah khat nahi tah jeh a chu, he o ahin tia le chun, pate chu ijat ham khat chu, alunghanna chu percentage chu kitete ding. Hitia chu, ahin bol phat le. Pate ho chu numei ho, ajite ho, thu thu hi kithotho. Ipi jeh ham tile, onema, ahou a, ahin jan a, ahin hou phat na le chun, chua chu koima mo lunghang thei chom chom talou ding. Hibanga chun, Samson jong chu alungdei tah, adei tah, anunga anu koma aum jeh a chun, atahsa, alungthim jouse chu ama ko, achunga chu asel lhah tei ding chu tahsan e. Anu le apan jong aphoh tei intin, chuti jongle achunga Pathen thupeh, ahilou le Pathen in melchihna akoina jong chu ama jong chun ahet tei ding ahi. Ahivanga, hitabang a um a nop asa a chu ache, ache a, ajona chu ipi ti tam. Pathen in ami Israel te huhdoh ding, chuti jong ama loupina phongdoh dinga, anu aisang kijil a pat a ana kitepna, ahilou le melchihna ana koisa chu Samson in aumna mun chu ana dih tapoi. Aumna mun chu ana dih tapoi, Pathen in amite huhdoh ding le ama loupina phongdoh dinga ana dei ahi. Ahinla ama chu anunga anu koma, chidang namdang anunga anu koma chu ana um kha tai. Aumna mun chu ana dih tapon ahile, sakei bahkai ijat ham hin that na, galmi ijat ham khat hin that na, chin khao a kihen jong bot tan a, khao ijat a kihen bot tan pa chu ipi ati ahile, chapang neo cha cha, ahilou le mi neo ho, agalmite ho chun kichepna a anei a, khao a akei lele a, mipi kikhopna insunga chu tingcha po a asut uva, thi agosah uva, amit ho chu asuhchat pi thei u ahi dem? Thil dang jeh ahipoi, alungthim pumpi, atahsa pumpi, aumna, anunga anu apeh jeh chun, hiche ho chu agalmite in amangcha in, Pathen in melchihna akoipeh asam chu ana chehpeh in ahile, hiche ho jouse, athahatna jouse jouse chu ana mang in ahi. Hichea chu, ama jong chu, hichea ache chena chu, a last a, achaina chu upai aumlou. Abolkhel a kihet vangin ama dinga phat ana vaigei tai. Ajeh chu, ama Pakai koma ataona Pakai jin, Pathen in asanpeh a, athahatna khatvei akilesah kit vanga chu, ama chu asuhcha tapon. Ama jong hiche lai muna chun athi den tai. Hiche teni thusim a kona ilahdoh nom u chu, amasapen a, chapa vahmangpa athusim hi iga vet na hile, ache dan chu, ama dinga chu nop, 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 nop ahi, achaina chu kana ahi. Aumna mun adih tapoi. Aumna mun dihlou chu, ama akihetdoh tai. Akihetdoh phat na chun ipi asei em? O, kapa in a, ati tai. Kapa in a, in nomtah, sin le chen vat lou, neh le chah ning hung seh na, uma, sotna kol khu ja uma, kei iti dan a hilai a hi, gilkel a, kel a thi ding kahim ti chu ahung kigeldoh tan. Ahung kigeldoh a chun, o, kapa in a che ing kati. Pa, van douna le nangma douna hin kachonse tai. Nacha ti hoi jong kahi tapoi. Hijongle nasoh thalah ho lah khat pen le nei sim in kati nge, ti ahung kipatdoh e. Ahung kipatdoh a chun, apa in amu a chun, ahousa poi, athet poi. Apa in golvah loupi abolpeh in, gancha bong athao peh athapeh in, ponsil loupi asilpeh in, loupi tah in ana vailhun in ahi. Hijeh chun tuni phat a hin, thulhem kiseina a kona iladoh nom u chu, sopite, hoilai mun a um nahi. Mihem hin thil khat hi ibol a, eima lungdei, eima lung ngaichat suhbulhit ding iti teng le hin, ibol jouse hi jungjal jungjal ji ahi. Anop anop ji ahi. Kei insunga jong aumin, pulpit na sei dinga lom hi hijongle, ju don, khamna thei a lom ho. Adon til uva khu, nop asah tei diu katahsan. Neokhat adon le, iham alung u khu, kihe jing ahi min, neokhat adon a ahung ngai le chun, aumdan khu, kikhel jap, kikhel jap, an hadon le kikhel jap, an hadon le kikhel jap. Hitabanga khu, amaho khu adon, adon, adon le, anopna anisa chu ache, ache le, ajo jo na la, atum u hung khu a, alol u hung geng a, akeng u hung geng. Hiche chu amaho dia chu achaina ahi. Hiche lang phat le chu nop asa tadi le. Tuni phat a hin, aphalou pen jong athi dinga ki-it ding. Angol pen jong athi dinga ki-it ding. Koi ham kei vang kathi nom tai ti ding. Pila chu kei vang kathi nom tai ti hanang. Ale, athat ding mi chu le, jam tete ding chu o. Angol pen jong chu, chutabang ma chu. Hita chu nisa alom, ahilou le thilse bol ho chu, akipat til a chu nom ding, nom asah ding, nom asah ding, nom asah ding, eima, ajona chu ama dia thina hi ding. Chapa vahmangpa chu, chutabang chu ahin, sum le pai anei a chu nom asan, loi le pai tamtah anei hiti chun achin, achin nom asah in. Ajo jona agalhun u chu, ama dinga thina mun agalhung in, athina mun ding. Ahinlah, isei nom u chu, hichea chapa vahmangpa thusim kiseina, pachat um le deium pen chu, athina ding mun hita, upai um talou. Hiche lai mun agalhun a, ahung kigeldoh pa hi athupi pen. Tuni phat a ngailut umtah houbung mite. Eiho jong, velvet u hite, ihinkho chi ho hi. Velvet u hite. Abang khat chu ken kabol thei nai tia athu chi chi jong um nante. Ahilou le abang khat chu ken kanei jou nai tia mi in anei man a, akichat man a athu alah lah jong um nante. Ahilou le abang khat chun, chonset thil neocha abol chun nopna sa abol um nante. Hijeh chun tuni phat a hi, hitabang mun a chu nana um kha a ahi a le hung potdoh in. Chapa vahmangpa jong chu hiche lai mun a kon a chun ahung potdoh in, apa kom ahin jon ahi. Nang jong chonsetna mun a na um kha ahi a le, hiche a kon a chun hung potdoh in, Pakai kom jon in, Pakai in na peimang lou hel ding ahi. Bible a jong akimu in, Pathen in mihem lhagao khat manthah sanga chu vannoi leiset pumpi hi aman ding joh adei joh. Amantam dan chu, mihem hinkho, mihem lhagao mantam dan chu, Pathen in angailut dan chu. Hijeh chun tuni phat a hin nang jong, kei hi achonse pen kahitai, akhang kilou pen kahitai, alhinglel pen kahitai tia nati a, ahilou le na umna mun chu mun aphalou lai tah ahi ta jongle, hiche a pat a chun hung kipatdoh in, lam hin jon in, Pakai jin nasan ding ahi. Thulhem khat a kisei, kelngoi 100 neipa in, 100 lah a 99 um a khat mang, Bible thulhem a lunga imu uve. Hiche lai a chun kelngoi neipa chun 100 lah a 99 aman a chu, 99 chu adalhah a, amang khat chu hol dinga potdoh ahi. Ale, kelngoi chu, kelngoi chu gamsa hang lah a chun 99 chu adalhah chu avekol ding um hih henlang hile, avekol ding umlou chu gamsa hang in jong ana neh thei ahi, ana mat thei ahi. Ahivanga ama in 99 adalhah a, aumlou khat, amang khat, avah mang khat agahol chu, ale, agahol a amu a chun, ahung lelhun a chun, A result ipi ham? Akipa dan chu, a in hing, a insah, a inhang akouvin. Nei hung kipapi uvin. Ajeh chu kakelngoi mangsa khat chu kakimu tai, tin golvah abol in, a in hing, a insah akhom in ahi, akiti in ahi, thulhema. Chubanga chun tuni phat a hin, Pakai Jesun jong aseiyin, kei hi michonpha ho dinga hunga kahipoi. Michonse ho huhhing dinga hunga kahi, atin ahi. Hijeh chun tuni phat a hin, kasopite, achonse pen a nakigel kha jongle kilungneo hih in. Pathen in nang dingin kot ahong nalai. Kei dingin kot ahong nalai. Ahinlah, gavel lah kit leu hen, chapa vahmangpa chu kabol khel tai, kaumna mun hi adih tapoi, ti henlang, hilai mun a chun, bu an kong a chun um le chun, apa in ahung holdoh nadem? Ahung holdoh lou hel ding ahi. Hiche lai mun a chu ahinkho kichai ding ahi. Ama aumna mun adih lou akihet jeh a chu, akal ahin sep tan ahi. Atha ahin pe tan ahi. Chole nang ding ahi. Tha ahin pe a, atha ahin se a, apa kom ahung lhun nading. Athanei sunsun ahin johna, apa in amu a chu loupi tah a ana vaiding ahi. Hibanga chun tuni phat a hin, kabolkhelna, kachonsetna, kachonna ho hi Pathen in eingaidam jou taponte, ti chan gei nakigel ahi a jongle, Pathen in angaidam lou aumpoi. Ahinlah, naumna mun a chu naumna um ahile, nathi dan teitei ding ahi. Hijeh chun chapa vahmangpa bang chun, kalsong u hitin, lamjot u hite, Pakai kom jon u hite. Chuna dinga chun, Samson chu kasei tan, aumna mun chu mun dihlou ahi chu anu le apan jong asei ding ahin. Chutah chun achunga Pathen thupeh jong chu aman jong akihet ding ahi. Ahivanga chu aumna chu adihlou ahi jong chu ahet nai. Ahivanga chu potlou ajeh chu ijat vei ham khat amelmaten ana try sau ahi. Chena ana hen jeh uva, khao a ana hen jeh uva. Ahivanga chu ahung kitom ahile tanchai kei jeh, ajeh chu achunga Pathen kitepna, asam akiche lou jeh chun, vei ni vei thum hitia chun um ahi. Hichea chun, o, kaumna mun hi adih tapoi ti henlang, hiche lai mun chu dalha henlang, kile henlang, anu apa thusei ngai henlang, Pakai achunga aloupina aphondoh ding chu geldoh henlang, ajat anam ami tia ding chun panla henlang hile, ama chu thilou ding ahi. Achunga Pathen loupina chu guilhung ding ahi. Ama in, ama hina kisunga, o, hiche hi, hiti atia, hitia aum jeh chun, ajona in, amelmate, chapang neocha cha hon jong, ahilou, mi neocha cha hon jong kichepna in anei thei ahi. Chubanga mi hatpa chu, mi neo ho chu ipi dinga kichepna anei thei ham? Aumna mun adihlou chu akihet in, ahivangin, adalha nom pon ahi. Tuni phat a nang jong, houbung lamkai ho, houbung mite, nanu napa, ahilouleh nupa kikah a jong najinu najipa hetlou a chonset ijat nabol doh kha ding ham? Aphatmo le, insung a khangdong ho jong chu nu le pa hetlou kah a chu, i umna mun chu mun dihlou ana hi mai thei ahi. Nu le pa kah a jong chu, naji hetlou kah a chu, na umna mun chu mun dihlou ana hi mai thei ahi. Hijeh chun, hichun na umna mun mun dih ahi hilou chu koiman aphon pontin, koiman leiset mihem in heponte, ahivanga ahe chu Pathen ahi. Pathen le nang nahi ahe chu. Hijeh chun, na umna mun chu kithah vet kit in, tuni phat a hin, houbung mite. I umna mun chu thah vet kit u hitin, hoilai mun a um kahim, chonset nopsahna mun a um kahim, hoilai mun a um kahim, ti chu vel vet kit u hitin, i umna mun u dihlou ahi ahile, hung potdoh tau hite. Samson banga potdoh man lou a i thi dan ding ahi. Chulai Bible in simna uva chun, Jonah thusim a chun, abul lang chu seida in kati. Ama Bible in simna uva chun, Pakaiyin Jonah chu ngapi oi sunga um dinga asol ahipon ahi. Ama loupina phongdoh dinga, Nineveh khoa, ama loupina phongdoh ding, amangthah ding ho sochatna thu kiseipeh dinga chu Pathen in asol angansei ahi. Ahivang Pathen in asolna mun ache lou jeh chun, aumna lou ding beh, ngapi oi sunga ga um kha ahi. Ahivang Jonah jong chu ngapi oi sunga um vanga chun, aumna mun chu mun dihlou ahi akihetdoh in, ama umna ding mun ahilou akihetdoh in, Pakai kom ahin bel in ahile, aumna ding mun leiset chung ahung lhung kit. Hichea chun, Pathen in angansena banga chun ache. Adang kaha seinom ahipoi, Jonah jong chu aumna ding mun hilou beh muna ga um kha ahi. Hiche lai muna chun ama chu kiseh in Pakai kom bel hih hen ahile, ngapi oi sunga chu thi dan mai thei ahi. Ahivang Pakai koma kisih a atao phat a chun, hichelai kona chun ahung potdoh in ahi. Hijeh chun tuni phat a hi kei le nang tah houbung mite, i umna mun kihet chet lou mi tamtah aumin, mi tamtah in deu katahsan in. Hijeh chun i umna mun hi kicheh a hinam, ahilou ahile Pathen in i umna mun hi ahet hinam? Genesis lama che phat na hile, Adam le Evi Pathen thupeh ana palkeh hon a, theiga ana neh hon a, sagoh keu ahi akihet na chu, nilhah lama Pathen chu hon sunga ahung in, ahusa hon chu ajah phat in akisel hon e ati. Hichea Pathen in Adam ahin kouvin, Adam, hoilaiya um a nahim, atin ahi. Pathen chun, Bible a chun, Pathen in muntin hi amit tenin amu soh kei jin. Thilse kibol thilpha ijakai amu soh kei e itiu ahi. Ahile iti dan a laiya chun, Pathen in Adam chu ahol ahi dem? Thil dang jeh ahipoi. Adam aumna mun chu ana dih talou ahi. Pathen in hon lai langa chu gancha ho, ahilou le thilsem ho toh chun lhakhom a, theiga avana ding neh, aneh ding, hitia chu chamdel a um dinga chu Pathen in ana koi, ana ngansi ahi. Ahivanga ama Pathen thupeh nit lou hel a, theiga ana neh tah jeh chun, atahsa chu sagoh keu ahi hon chu akihet in, Pathen chu amu ngam poi, akicha tan. Hijeh a chu Pathen in Adam ana hol ahi. Tuni phat a nang jong Pathen in hoilaiya um a nahim tin nahin kou le, nakouna, nadonbutna ding mun chu Pathen in amuna mun, Pathen hetpehna mun ahin nadem? Ti hi tun lhah phat na, lung uva ikidoh ding uvin, Pakai min in ikitem uvin. Phat hi hitia che che jing ding ahi tapon, vannoi thilsoh ho jong apha tapon, vannoi a thil kidang jat chom chom jong asoh tan. Ahinlah hiche chu kichat man a, Pakai, Pakai ti ding jong ahi dehpoi. Isei bang uva chun, nikhat teng le, eiho jouse hi i umnau kikhel ding ahi. Hiche akikhelna ding mun chu, hoilai ham? Michonpha, tuni phat na aumna kicheh, Pathen in aumna ahet mi ho chu, Pakai angsunga um uvin tin. Houin a i um vang uva, Pakaiyin aumna ahet lou, Pakaiyin ahetpeh lou mi chu, hiche nikho teng chule chun, ama umna ding chu daman hung hi ding ahi. Hiche phat le chun, O Pakai, Pathen, hilai a ka um nom poi, na koma hung um nge. Hiche phat le chun, O ka umna hi adih tapoi ti jongle chun, nanga dinga phat um talou ding ahi. Amun na khel thei talou ding ahi. Hijeh chun tu hi phat ahi. Tu hi phat kijat bat cha ahi. Hijeh chun na umna, ka umna, velvet kit u hitin, mun dihlou muna i um uva ahile, hichea kona chun hung potdoh in. Pakaiyin, vannoi leiset pumpi, vannoi leiset pumpi ti dau hite. Eiho lah hin ga kive hen ahile. Tua hi Lamka sunga khu in mun floor khat i choh dinga le, 40 by 75 feet i choh dinga le, lakh ijat ham khat. Lakh ijat ham khat ahi. Ale sanggam khat phailei ga choh ding chu lakh 10, 20, 15, 20 ahi. Ale songdo i chenna kau hi sanggam ijat na pha dem? Sanggam a lakh khat khat, lakh 10 10 kiti jongle, lakh ijat, sanggam ijat na pha dem? Chuchu sanggam ga hisap le chun, ale i chenna u, Churachandpur District, Manipur, India, hiche gamsung mai veng chu ga choh ding hile sum ijat ahi ta dem? Vannoi leiset pumpi ti talou a. Ahivanga Pathen in vannoi leiset pumpi sanga na lhagao manthah ding chu a-it joh nalai ahi jeh chun, tuni phat na hin kikhol u hitin, kingaito u hitin, tujan imut ding kon le kidong u hitin, thudoh kinei u hitin, O, kei ka umna mun hi hoilai ham? Mun pha hinam? Ka umna a hi Pakai in eihet hinam? Pakai toh umkhom kahi nam? Ti pa hi kidong in, na umkhom lou hi jongle, pastor, evangelist, ahilou le crusade camp jong angai behseh poi. Hoitah in kigel in lang, na umna mun dih le dihlou chu kikhol in. Suna kasei tan, thil thah, solchah Paul in athah kisem thah atina chu thil dang ahipoi, Pakai Jesu Christa a um a, Pakai Jesu Christa a aum ding. Hiche chu ako thupi pen ahi jeh chun, tuni phat na hin, na umna a Pakai toh umkhom, na chena a Pakai toh chekhom nahi a le, mi vangpha pen nahi ding ahi. Nahi khah lou ahile, kasei banga chun, na umna nakhel lou ahile, Na umna ding mun chu damun meidil hi ding ahi. Hiche lai chu kikhel talou ding ahi. Hijing, atonsot a hijing ding ahi. Hijeh chun, tuni phat a, leiset a na umna na kikhol ding ham? Ahilou le, na thi nung teng le, na umna a kona na kisih ding na dei em? Kisih lou le chun kan lou ding. Leiset a vang chu na umna mun chu adih lou ahi, na kisih a hile, na kichon thei nalai ahi. Hijeh chun, mi le um tah houbung mite ho. Kum thah ahi nai. Eiho hin, Bible lang chu neokhat hin dalhan kate. Kum thah ahi nai, golnop ahi. Hinge golnop ahi. Kasei tah in jan lha neokhat. Tahsan, hinsing Pathen tahsan lou ho. Bai bai a ding akigotna ho jong isei tauve. Tusun a jong, akimanchah dan ho jong isei tauve. Ahivanga hiche kigotna kimanchahna ho jouse chu mangthah ding, apanna umlou ahi. Apanna malah lah a chu sum le pai tamtah akiseng ahi. Minsetna ijat ham khat kitoh ahi. Ahinla, tuchung Christmas, kum thah na lim hi Christa toh kimutona, Christa jal a kisemthahna, hinkho thah chu na man ahile, chuchu atonsot a um ding ahi, um jing ding ahi. Jan lha kum lui lhahna a, Pathen koma chonset ngaidam thuma chonset dalhah tah sanga, chonset ana kibol be imu uva jongle, Pathen koma ngaidam kithum u hite. Achaina a kasei nom chu, kum lui lhah, kum lui lhah, kum lui na lhah ahile kasei in, chonsetna ibol kit ho jouse Pakai koma ngaidam thum in lhah u hite. Ahinla eiho hin, itiha kham teitei ding, khalah teitei ding, noplen teitei ding, iti jiu vin ahi. Hiche tobanga kum lui na lhah laitah chun, na hinkho bei le, na sohchan nadem? Hichu ngaito u hitin. Golnop, kum thah ahi nai, kipana ahi nai ti hin, vannoi thu toh Pathen thu hi mo chohal bou hite. Na chohal khel le na dinga danger tah hi ding ahi. Hijeh chun, na kisih louna dingin kum thah hi, nilhah thum bou inei tauvin, lenkhom phat jong, na kisih louna dingin, hiche nilhah thum a hin pan hoitah in la in. Hiche program hi, kum thah sung program, New Christmas sung program hi, Youth Club in agon ahipon, Authority in agon ahipon, tahsanna a kiloikhom houbung min agon ahi. Tahsanna a kiloikhom houbung min agonna program chu iti dana nangin khalah mana, minute 5 khalah mana chu na suhminset ding, ahilouleh na suhmangthah ding ham? Pulpit a sei ding hijongle, neokhat hin sei kating. Program hi hetthem angaije. Social life, social a hinkho, jalhang hinkho a manna ding, ahilouleh khalahna ding, ahilouleh ipi ham aume. Youth Club in, ahilouleh khosung level a program akigon phat le, na khalah thei chan khalah uvin, akhoh poi. Alam thei chan lam uvin. Mi last a galam mana chong chu thilse jong hidih ponte. Ahilouleh leiset gol ngaina la ho a galam jong chu thilse jong hidih ponte. Nangma nathina, Pathen toh nakiguijopna pa chu hi na. Hinkho nopna a, ahilouleh ga mihem a dinga chu ga nui, ga kichop, ga kipal chu asetna aumpoi. Chutobang phat le chun akhoh poi. Ahinla, laiya banner kitah doh a, hiche program in ahom hi nalai, hall sung chu ahi nai, hijongle, neokhat hi, a program hi khen u hite. Houbung kin gon toh, khosung kin gon, vekah u hite. Chukah chu thei khen u hite ti hi, angailut umtah houbung mite, chutah jong adeh a khangdong ho kati nom ahive. Kasei nom chu, tua nu le pa te, adeh a nu le pa te, kei gasei ding vang chu ahipoi, hijongle kapohna khat le ni aumin. Tua nangin naman chang, thuchang ocheng chu, aphalou khat naman chu, nacha in jong ahin mang ding ahi. Nacha in jong ahin bol ding ahi. Tulai a eiho khosunga, achi pen, ipi ta, thuchang khat le ni ipi ham, kaga hei ni le tutah chun. Jamison holoi asei nom kei, Hechun holoi asei nom kei. Hera ipi ta de. Aphai. Kiti ho na. Chutobang chu chapang chakhat in Eiho, ahilou le upa ho anga aphai, ati ho chu iga gana le chun, tohna hina chu, eivang kijana umlou chu. Na, kijana mong mong umlou chu. Hichu chu hoiya hung ham tile, pate hon ahin patdoh thotho chu. Pate hon apat chu, chate hon pate houna anei kit ahi. Hijeh chun, hichu hi neocha cha hi ikisemtoh diu. Chutah le, nu le pate in, nachate, ahilou micha jummo, pao ngailou a nahou ahile, hichu chu nikhat le nang nahou ding ahi. Koi phalou ho jummo a ihou ho le, ja um tah tah houbung lamkai ho, ahilou pate ho chu jummo a hou jat jat chu eivang amaipi kisei ham ahet lou na. Chu chu nu le pate ihil mama u ahi. Hitobang lah a kitolut muchi chu hung khang jongle abet bet hi thotho ding ahi. Bible a vevin alui chang a mang jong ta abet bet ahi. Ati tobang chu na ihi thotho ding chu. Hiti jeh a chun, hichu jong hi, kampao ho jong hi, neo khat khat, kikhat na tin ahinla, thusei khat na, Gangte pasal khat in, mipa khat in, achate ahilna. Boi, kasei sei ngai in lang, kabol bol vang bol hih in, tin achate ahile ati chu. Chuchu ijui diu vale chu hi mi akhoh poi. Ajeh chu apa chu, komko a ani a beri achep jeh a chu, achaten abol ding adeilou jeh a chu, apho, nabol lou diu ahi ati hi. Ale, achaten, ale, hepa nang kibol a nabol ham, ati ding chu akihet ahi. Hitia chu, boi, kabol bol bol hih in lang kasei sei ngai in ati ahi. Chong chu gah vara chun dih be lou ahi. Hiti jeh chun, chate khankho ding, apha ding idei uva ahile, tu phat na ho hin, ikisemtoh ding ti chu, neokhat aval a extra kan ngailut jal a, kan sei ahin. Ajeh chu, jing nilhah hi phatmo ahile, kei program hi jing nilhah message achaina hung hi ding ahi. Hitia chu abang bang a neokhat khat na, kan hap be ahi sing tu bang a, tun lhah program lang chu ana umlou ahin. Jing lhah ding pen chu tun lhah iman u ahin. Achai nilhah ding pen khu jing lhah aman a, achai nilhah ding khu sema, houbung kin ho, adang dang ho toh, houbung lamkai ho toh, kihou khom hitia chu man ding ham ti chu hin. Ahinla hoiche pen chu hijongle, sermon message phat kalah le ding phat khat bou kanei ahi tah jeh a chu. Kahom tho jeh a chu, ichi ti uva ahile, ikhantou nau neokhat hung um ding ham ti chu kadeisah jeh a chu, kan sei be ahin, sei sot lou ding kati ahile, pung makai ahung val kit in. Ana kihethem u hitin, pohnat u le, apha ding idei jeh uva isei u ahi, achaina isei doh nom u chu. Chapa vahmangpa, achi chi in, aumna mun, thina mun ahi akihetdoh phat in, hinna lampi ahin kigeldoh in, apa koma ahin jon in, apa koma lungmong in aum in, hinna solchahna anei jin ahi. Samson vang, ahinkho man achi achi in, athina ding mun alhun gei in akhangdoh poi, achi achi in ahi. Ahin achaina akhahdohna chu ama dinga athi phat ana hitan, akhahdoh vangin ama dinga phat aum tapoi, aleiset hinkho abei in, Pathen achunga akitepna aguilhung jou tapoi. Jonah, Pathen in asolna achilouva, aumna lou ding beh ngapi oi sunga aga um khan ahi. Hijeh chun tuni phat na ngailutna tah houbung mite, nang jong na umna thah avat in lang, mun dihlou ahi a le, chapa vahmangpa bangin, hung kipatdoh in lang, chol in lang lal hih jongle chun, hung kipatdoh in lang Pakai kom hin bel in, Pakai chun na ngaidam ding. Acha a loupi tah a, pon loupi nasilpeh ding ahi. Samson banga chu nachi ahile vang chu, nathi dan teitei ding ahi. Nathi phat le chun, nanga dinga phat um talou ding ahi. Hijeh chun tuni phat na hi, na umna mun hi, hinna mun hinam, thina mun ding ham, kivat in lang, thina mun dinga na um a le, nathi kah in, nahinkho bei kah in, hung pot in, Pakai in nakou jing e, Pakai in akoma um dingin eikou jing uve, ti hi tun lhah phat na, houbung mite ho jouse, ikitepna nom u, chutah jongle Pakai in eikou uve, ti hi achaina kahin seidoh nom hin tin, ngailut val jeh a.